Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel s tezmert n Remḍan-nwen. Ass-agi wwiɣ-awen-d les cigares uyaziḍ s ufermaj avec une sauce aux olives, s uzemmur. Ad wen-d-fkeɣ tura daki acu ad theggim, isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem daki 500 gram uyaziḍ ad teẓḍem, idmaren n uyaziḍ. Daki azal n 80 gram ar 100 gram les champignons. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt, yiwet fromage frais neɣ yaourt nature. Ad tuqmem i uyaziḍ-nni i wakken ad d-yas d aleqqaq, ur yettkaw ara. Snat n tjuɣlin la chapelure, lmadnus, yak 800 gram n lbaṭaṭa en rondelles, ad tt-id-qliɣ taneggarut. Ad teḥwiǧem daɣen daki 200 gram uzemmur. Ad tsersem deg waman azal n sin iberdan tlata i wakken ad s-iruḥ lemleḥ-nni iqesḥen. Ma yella d les épices daki, leɛqaqer, ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt n ticcert-nni n kesber. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines amek i tt-xedmeɣ. Aql-aɣ di lweqt n ticcert akken i d-tebda. Yelha win ad tt-id-iheggin. Ma yella ur tesɛim ara ticcert akken n lkesber, ad trapim tlata n tfedna n ticcert. Ixef n tejɣelt n curcuma, ixef n tejɣelt daɣen n lkemmun, ifelfel aberkan, yakk le gingembre, yakk d zɛiṭra. Wagi d lemleḥ. Tura ruḥ ad d-uqmeɣ la farce-agi. Ad d-uqmeɣ ticcert akked leɛqaqer akked lemleḥ. Zɛiṭra-agi ad tt-uqmeɣ i la sauce. Ad smireɣ la chapelure. Ad s-d-rnuɣ madnus. Ad s-d-rnuɣ le fromage frais-agi. Ad d-yas d aleqqaq. Neɣ yaourt nature. Ayen yeksan. Tura ad rwiɣ kullec. Ad teḥwiǧem le fromage blanc, ad ten-tgezmem des cigares. Akka. Atan amek ara ten-tgezmem. Voilà, chaque cigare ad as-uqmeɣ zdaxel le fromage blanc-agi. Akka. Ad bduɣ tura ad d-uqmeɣ les cigares. Attan akka. Ad teddmem yiwet, ad tsersem le fromage. Akka. Ilaq ad tbellɛem mliḥ lfermaj-nni. Voilà. Akka. Iwakken ur d-iteffeɣ ara lfermaj-nni, axaṭer ma ad d-yeffeɣ ad yefsi, ad ixeddem, ad iḥerreq. Akka. Ad tbellɛem akka mliḥ, ad tsadlem. Akka. Atan xedmeɣ-d daki yiwet n tejɣelt n wudi, ad s-d-rnuɣ snat n zzit, deg aqliɣ les cigares-agi. Ad teǧǧeḍ ad teḥmu. Atan tura teḥma zzit yak d wudi. Ur ilaq ara ad tjehdem bac ur d-iteffeɣ ara ufermaǧ. Donc, ad teqlim kan s uforno à petit feu. Ad yenɣes, ur ijehhed ara. Voilà. Akka. Ad ten-ǧǧeɣ ad teqli. Atan ad ten-tezziɣ tura yiwen yiwen. Ilaq yakk les côtés ad ilin izeggaɣen, ad kken mliḥ mliḥ. Aforno s leɛqel kan. Voilà. Ur d-yeffiɣ ara ufromage-nni, maca ad yeḥreq. Akka. Akken ad ten-id-ttakkaseɣ ɣer papier absorbant, iwakken ad sneɣseɣ zzit, ad cerbeɣ yakk zzit-agi. Aql-i kkseɣ-as akk ayen i iḥerqen deg umeqli-agi. Ǧǧiɣ zzit-nni deg yeqliɣ kan, acu kan sneɣseɣ, mačči yerkul. Ur ǧǧiɣ ara yerkul. Ad qliɣ deg tura tibṣelt. Ad qliɣ cwiṭ akka. Ad d-rnuɣ azemmur. Les champignons. Ad d-rnuɣ daɣen ticcert. Laqaqer i uqmeɣ i les cigares n uyaziḍ. Rniɣ-asen-d zɛiqra. Ad d-rnuɣ snat tferrawin n rrend. Ad d-rnuɣ cwiṭuḥ n lmeɛdnus. Ad d-smireɣ tura nneṣ rritla n waman. Akken ad yeww uyaziḍ. Tura tɣummeɣ, jehdeɣ i uforno. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww, ma yewwa uzemmur. Tura mi yewwa cwiṭ akka uzemmur akka akked ayen s-d-uqmeɣ, ad kkseɣ tiferrawin akkin n rrend. Ad serseɣ les cigares akki ad txeṭṭxen cwiṭaḥ d akka ad wwen. Ad wwen cwiṭaḥ di la sauce akki. Jehdeɣ cwiṭ i uforno. Akka. Sima yeḥmu. Voilà. Ad sneɣseɣ tura lforno. Ad ten-ǧǧeɣ ad txeṭṭxen cwiya. Atan tura txeṭṭxen cwiya. Yewwa deg-s cwiṭ deg waki. Ad as-ssenseɣ i uforno. Ad teddmem moule, ad tsersem deg-s 800 gram n lbaṭaṭa i d-qliɣ. Ad serseɣ tura les cigares akka sufella-nsen. Akka. Tzemrem ad tekksem lbaṭaṭa-yaki win i yugin lbaṭaṭa. Sinon bnin akkaki s lbaṭaṭa. Ad t-id-seqqiɣ akk s la sauce. Akka lbaṭaṭa yakk ad tecreb la sauce-agi. Ad tas bnint daɣen. Voilà. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Atan yewjed le plat-nneɣ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, bnint mliḥ. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.